Ja, ik vind het wel leuk, maar doe even die camera. Ik zit er maar. Hoe dat ding eigenlijk? Die voorzus, de belangrijke baan daar, hè? Ja!